Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Ji, Serafara hoóde yíanor mazé Mog bagi asé. ARSA ye attack gorédde óite gile híyanor mazé duniyai honó elzam di nofaribó, kiyólla híyanor mazé Mog bagi asé de tolla Mog bagi loi fight gorár mazé, Mog bagi loi fight gorár mazé héçe civilian falana dosana hín honó guliye honó nosiné. Toi yían duniyaiye bicí sáf gorí buzí fare. Tóile Serafara hoóde híyanottú dase faida tuli dase Mog bagi dase bol gorédde híyanor mazé. Tóile ARSA ttu híyanoré dase hótom gora foribóde, ARSA ttu hámaka ground bana foribóde, yían duniyaiye zane. Tóile eçé duniyaiye groundot asé de Rohingya hín loiyaré ehón hosuri dóribolla nái. Kiyólla yían duniyaiye sáf gorí buzí fare. Duniyaiye hosuri dóribo de ki honnanottún, Bangladesh refugee camp or mazé endilla hátta ogaira ódde óite gile, Bangladecor mazé ocánti boredde óite gile, yíanor mazé duniyaiye hosur bon dóribo de. Tóile Serafarar mazé hoggúa manúic asé de, 100 150 manúic asé de, ínolla buli duniyaiye Arkanor zobinor Rohingyar hókore loi dibo de no. Tóile duniyai matedde Bangladesh refugee camp or mazé asé de Rohingya koum ínolla matedde duniyai. Tóile civilian ókkolor yar age age hotá dórito de, yar age ziín niki Rohingya boromboti fara ókkol accíl. Tóile héttor mazé dóitto de civilian ókkoloré osóde duk dito Rohingyaye, tóbazi híya dóitto de. Tóile aró sáf gorí buzái didde onor Rohingya zatire ziín niki Serafara kada asé, Ferampur kada asé. Ín honó héçe Rohingya asé de no, ín óde Mog bagi asé de. Toi duniyaiye dóribo hénkoi báfidde óite gile, ar duniyair dase ek kolok guai zargói. Mog bagi miliyaré héndilla Mog bagi supporter media ókkol miliyaré ziyán niki duniyaire civilian ókkolor hálotot zanaiyé, tóile ín dore zanaiyé, ín Rohingyaye fús goijjé de, baár decóttu Rohingya ókkol asé de, Serafarar mazé ikkáttú ai, ikkáttú ai táigiyói de Mog bagir dalalor guccí ókkol táigiyói de, itará dase duniyaire héndilla ekkán politic gorí dase zanai dibolla kucíc goijjé de. Tóile yíanottú mafil muckila, wallahi honó ocubida nái. Kiyólla ocubida nái de duniyai zane de hoidde. Wallahi yían duniyai zane. Héçe ziín niki farar mazé ehaggúa ehaggúa Rohingya buli hoiyaré asé, ítara honó nizoré nize Rohingya buli hoiyaré dabi nogoré. Tóile hítara Mog bagir cámil óiye, hítara Mog bagi boinné. Tóile éçe honó házar házar honó Rohingya musolman nái. Tóile añára ziyán niki báfir, híyan duniyai iddú no báfir honnán, zin Mog bagir attack or mazé dase héndilla kessú manúic luksán óibar asé. Tóile ín duniyai no dó báfer, duniyai báfer de Bangladesh refugee camp ot asé de manúic ínolla báfer de. Tóile duniyaittú yíanor dó zana nái de honnán, héçe civilian hodún asé de yían zana nái. Rohingya musolman hodún asé de yían zana nái. Rohingya musolman zodi héçe tákito, tóile duniyair torfóttu héçe dase emdad ókkol foóñsaito. Hotá buijjó né? Duniyair torfóttu héçe emdad ókkol foóñsaito. Tóile emdad ín héçe ziín niki musolman buli hoiyaré asé, manúic híine hár hontún, lor hontún, híine Mog bagi hár, Mog bagiré hábar, tóile endilla yían duniyaiye zane. Tóile ziín niki Mog bagi hodún Serafarar de Ferampuror mazé asé, ínoré tó ARSA ye hámaka attack goríbo. Tóile yían dase duniyaiye zane, gulir gular mazé átiyaror muúntu dase éçe gomó basi no fare, hórafó basi no fare de yían. Tóile héçe ziín niki táigiyói manúic ín Mog bagir, Mog bagir supporter ar Mog bagi boniyaré asé de. Hétolla híinoré ín fúrai zargói héen hoódde óite gile duniyai honókkan abas no dibo. Endilla abas duniyai dedde óite gile añára agottú gola felaibólla hoiyó duniyar sáte. Añí amanor agottú gola felaibólla hoiba. Endilla ekkán hálot zodi ódde óite gile. Hotá buijjó né? Añí furafuri yíanor mazé ki di zaiyum, onorá bol di zaiyum. Furafuri bol di zaiyum. Ziyán niki Ferampur asé, ziyán niki Serafara asé, Yiánor zoriya dase kessú Mog bagi dase foranoré basai farer. Hána fadde híyanottú Rohingya buli hoiyaré Musolman asé dé híine dase Bangladecóttun héndilla racon wagaira aner, yíanor zoriya dase tará soli faredde. Tóile ítara etek goille duniyai dórer hoódde yían bilkúl noó de hotá. Héndilla duniyai dóitto buli yar age dase házar házar fara ókkol furai di félai de Mog bagiye Bormar hókumote. Tóile iínor kessú gorí no fare. Cérafara ó ziyán Mog bagi asé, Mog bagire etek goríbo de, Mog bagir loi larái goríbo de, héçe Cérafara manúic luksan hádde, Cérafara ocánti toiyar gorí de, yíanor honó ocubida nái. Ín bábor de, ín golti bábor. Golti, añára ziín báfir, ín duniyai no báfer. Duniyai báfer de refuji kemot asé de Rohingya Musolmanolla báfer de. Héçe Arkanor zobinor mazé Rohingya asé buli hoiyaré duniyai no báfer. Hotá buzí faron né? Assalamu alaikum wa rahmatullah.